Je vais vous dire tout ce que vous devez savoir sur le vignoble provençal. La Provence, la mer, le soleil, les cigales et le rosé. Qui n'a jamais succombé au charme de ce vin délicat à la fraîcheur et aux fruités incomparables? La Provence est la première région productrice de rosé au monde. Mais elle est aussi réputée pour ses vins blancs de cassis, issus des cépages Clairette et Marsanne, et pour ses rouges de garde de Bandol où le Mourvèdre est roi. Le climat est bien entendu méditerranéen, avec des hivers doux et humides et un été chaud et sec. Le Mistral y souffle régulièrement et il va vraiment permettre à la vigne et aux raisins de garder un bon état sanitaire. C'est une région riche et diverse qui ne compte pas moins de 27 000 hectares pour 9 appellations. Il existe des appellations très étendues, comme les coteaux d'Aix-en-Provence, les coteaux varois ou encore les côtes de Provence, ce qui implique qu'à l'intérieur même d'une appellation, on va avoir des terroirs vraiment différents. En côte de Provence, on a même créé des sous-appellations justement pour mettre en avant ces terroirs. L'appellation des Baux de Provence, qui est située dans les Alpilles, se distingue par son agriculture biologique très présente. En effet, on a 85% du vignoble qui est en agriculture biologique. Les cépages principaux que l'on utilise dans cette région sont pour les blancs le Vermentino, qu'on appelle également Rolle, en très grande majorité. On a aussi de la Clairette et de l'Uniblanc. Pour les rosés et les rouges, on va utiliser du Grenache, le Cinsault, la Syrah, le Mourvèdre et le Carignan. On trouve également en Provence de minuscules appellations, comme Palette, qui fait 45 hectares à peine. C'est une appellation petite par la taille, mais grande de réputation, notamment pour ses blancs boisés. Nous avons également l'appellation Belay, qui est très originale de par ses cépages, puisque les vignerons utilisent la Folle Noire pour les rouges et le Braquet pour le rosé. Donc oui, des vins rares et de connaisseurs, il y en a aussi en Provence.